Okay, so I bought some, or probably Cruise Susan, right? Bought some cards, and we needed some new alphabet cards, or ABC cards. Alphabet เป็นตัวอักษร no? And we looked on the back, and there's some games that you can play with the alphabet cards. So you can do like a matching game. The first one says, see and say, look at each picture and say what it shows. If you aren't sure, remember to ask for help. When you can name them all, you're ready for more games. So นี่เป็นจุดเริ่มต้นเนาะเห็นแล้วก็พูดดูภาพทุกภาพแล้วก็พูดภาพนี้ภาพอะไรบ้างแล้วก็ทำไม่แน่ใจถามครูว่าอันนี้คืออะไรแล้วก็เวลาทำทุกรูปเนาะจะพร้อมที่จะเล่นเกมแล้วก็มีเกมอีกอันหนึ่งเนาะ The second game is sound sets. Set aside the 5 vowel cards A E I O U. Lay the consonant cards อันนั้นเป็นตัวอักษรเนาะทำเสร็จละ5อันเนาะ A E I O U แล้วก็ตัวอักษรdo the consonant cards with the pictures up เห็นแต่ภาพsay what it is พูดภาพนี้ภาพอะไรบ้างแล้วก็ทำเป็นคู่เนาะ make a match two pictures that start with the same sound alright so มีภาพสองภาพที่มีเสียงเดียวกันแต่ถ้ามี A E I O U จริงๆเนาะเราต้องทำเป็นแบบคู่ A apple เนาะ A apple แต่ผมเห็นภาพแล้วจะเป็น A apron ด้วยเนาะ alright เราจะดู let's look so we have two different games that we can play we can do A alright A is at A I O no so there's like 3 sounds for the letter A this is the apple alright so A apple let's see I already separated this out two different ones A apple and a apron alright so that's with the vowels you're going to have this is an apron or an apple this is an apron alright a at alright so you can even have your students do a at apple a apron ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่อาจจะเป็นเสียงยาวเนาะเสียงยาวๆ the long A sound alright A the short vowel is at what about this one ตะปูคืออะไรนะ nails right nails what about this one monkey that's right do you know this one lemon alright ถ้าเป็นมะนาวสีเหลืองเนาะ lemon ถ้าเป็นมะนาวสีเขียวเราเรียกว่า lime this is a lemon lime เป็น Sprite right อันนี้ key right key so I'll get the A out of here just with the small ones what about what's this one oval alright so I actually changed the picture ผมเปลี่ยนภาพนี้เนาะถึง oval it's a green oval because this is an apron เสียงยาวเนาะ A O so oval apron alright ผมติดตามวิธี what about this one pig right pig what about this one queen alright some cards will have QU because every time you have a Q you have a U QU queen so phonics would be what about this one rabbit rabbit about these socks right
This one might be a bit difficult. I don't know. Do you know this one? Jar. Uh-oh. Somebody mixed the small ones with the big ones, right? I think I know who that was. I think that was my little student. She mixed them up, didn't she? All right, so let's keep the vowels together up here and the other ones down here. What about this? All right, เสียงยาวด้วยเนาะ ice cream. All right. So we're still missing a vowel, right? What about this one? Hammer. A lot of students don't know this one. Hammer in second language. Tools. That's a good topic for teaching English. Guitar. Guitar, right? Guitar. These are capitals. พิมพ์ใหญ่ capitals. Fox. Good. Ear. Alright ผมทำเสียงยาวด้วยเนาะผมเปลี่ยนภาพนี้ด้วยหูเพราะว่าถ้า A เป็น apron I ice cream O oval อันนี้จะเป็น ear A-E-I-O right อันนี้ dog yes ผมเปลี่ยนภาพนี้ด้วยเนาะ What is this? Box. เพราะผมไม่ชอบ xylophone เนาะ xylophone เป็นออกเสียง z ถ้าต้องสอนเด็กว่านี่เป็นเสียง x เพราะเสียงดังที่สุดคือ x box ox fox ถ้าดูฮุกตอน phonics เนาะ box ox fox 6 ขวบคือ six นั่นเป็นดังด้วยที่จะสอนเด็กเนาะ six box so เสียงสุดท้ายง่ายกว่าเสียงแรกอาจจะเป็นเสียง z xylophone เนาะแต่เราไม่ได้ใช้เยอะso ต้องใช้ว่า box ox fox คิดว่าทุกที่ผมเห็นสอนว่า box ox fox six how about this one z or z ถ้าอยู่ที่นอกจากอเมริกาอาจจะเรียกว่า z USA บอกว่า Z. What about this one? Turtle. Unicorn. All right. So อันนี้เป็น A-E-I-O-U จริงๆ no? A is A apron. E is E ear. I is I ice cream.O is O oval and U is U unicorn ผมคิดว่าถ้าสอนแบบนี้อาจจะเด็กไม่งงงิ้งเกี่ยวกับเสียงยาวเสียงสั้นเนาะพิมพ์ใหญ่จะเป็นเสียงยาวในชุดนี้แล้วก็ผมติดตามวิธีแต่ต้องเปลี่ยนภาพนี้ถึงหู ear เปลี่ยนภาพนี้ถึงวงรีเป็น oval แต่นี้เป็น unicorn แล้ว unicorn oval ice cream ear and apron alright ไม่ต้องช้างเนาะไม่ใช่ elephant เป็นเสียงสั้นเนาะ apple เสียงสั้นเนาะ apple alright so เราจะเปลี่ยนถึงตัวเล็กจะเป็นเสียงสั้นบางครั้งต้องเปลี่ยนภาพเนาะ sometimes you have to change the pictures so that you can teach this is A this is at E et so if we have the E let me see where is E is elephant right alright so we've got long vowels and short vowels alright A E I there's I right there what is that it's supposed to be an iguana I hope that's an iguana I think it's kind of an iguana, right? Yeah, it's not a chincho or gecko or duque, right? So this is an iguana, all right? A-E-I-O. We need an O. In O. What would be O?
octopus, right? O, short vowel. Octopus. All right. A-E-I-O. And what about a U? U. Right? Umbrella. All right. So สำหรับเสียงสั้นผมไม่สระสั้นเนาะไม่ต้องเปลี่ยนภาพ I don't have to change แต่นี้บางภาพเนาะไม่ถูกต้องเนาะ some vowels were not correct. I have to change this. So I could have put eagle. That's probably a good one, better than ear. But eagle. But you need a apron, E ear, I ice cream, O oval, U unicorn. All right, sing yao. That's the long vowels. A E I O U. And the short ones are apple, elephant, iguana, octopus, umbrella. That's right. All right. So those are very important. More important just about than any letters that you add. So when you teach your alphabet, be sure that you have good cards, good pictures, and teach them in many different ways. All right. ทำเป็นคู่เนาะ You can do them as A and A, or you can do apple ทำได้เนาะเพราะว่าเป็นสั้น A apron. All right. So any way that you want to. Okay. That's kind of having a little fun with ABC cards. Vacuum. Watermelon. Capital W, right? Yarn. Car. Always check your C's, right? Sometimes C is not a good. I was going to see what they did for C. Sometimes C is not a good sound. Let's see what they did here. That's good. Cake. Cake. Circle would not be good because circle is a digraph. C-I-C-E-C-Y สองตัวทำเสียงเดียวเนาะไม่ต้องเป็นแบบ circle ต้องเป็น car. All right, what about this one? Butterfly, capital B. Yo-yo. And zebra. That looks like a little Z, right? This looks like a little Y. So always be sure your students, they will mix them up, right? Jar. Cake. Duck. Fish. Sandwich. Rope. Quilt. Pizza. Nest. Bird's nest. Lang nốt. Mitten. Good. This one, my students would say I. That's not I. I is already up there, right? This is lion. All right, let's look at the I. I พิมพ์ใหญ่มีหมวกกันน็อกและรองเท้าผมพูดเนาะ It has a hat and a shoes and a small eye like that. ส่วนนี้ไม่ใช่ตัว I เนาะผมซื้อจากต่างประเทศที่เป็นแบบถูกต้องเนาะ L lion. Kite. House. Goat. Violin. Basketball. Television or TV.
wagon six ผมเปลี่ยนภาพนี้ด้วย good job